Mata tudoù, penaos e tro ar bed laouen bras on adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evel bep sadorn vintin. Tuchantik e vo diskouezet deoc'h un teulfilm anvet Breizhat pe Skosat, istor Mael, ur soner yaouank deus Douarnenez, aet da glask tizhout e huñvre e Bro-Skos, seniñ gant unan eus gwellañ pipe bands ar bed. Abaoe dec'h da noz e oa krog e Langoned Gouel Broadel ar Brezhoneg. Sonadegoù, festoù-noz, c'hoarioù, c'hoariva, taolioù-krenn, yoga, gouren, mell-droad ha me oar, ur programmadur digredus a zo bet ijinet gant an nozourien evit plijout d'ar re vihan ha d'ar re vras, d'ar re a glev ha d'ar re vouzar. Bro-Gembre a zo bet pedet ar bloaz-mañ ha Fañch Bihan eo an den pedet a enor. Kinnig a ran deoc'h diouzhtu sellet ouzh un teulfilm hag a gont istor Gouel Broadel ar Brezhoneg. Bet e oa Riwal Kermarrec o tispenn roudoù ar re o doa savet ar gouel hag an arzourien a veze gwelet war al leurenn. Setu neuze dre testenioù fromus istor ur gouel dibar. Evidon e oa un doare da d'ober anaoudegezh gant ur bed a oa dianav din, a oa bed ar brezhoneg, difennourien ar brezhoneg. Tout an afer-se oa kreñv-tre, ha gwriziennet don ennomp. Ur sapre mare. Daou dewezh e brezhoneg, ivez. Evel ma vije brezhoneg ez ofisiel quoi. Ur vro, ur bobl, ur yezh, quoi. Ma oa aes da zisplegañ. Tout an dud a oa tomm d'o c'halon a sevenadur Breizh hag ar yezh en em gave un tammig er gwel-se setu. Ah, e oa strollet tout an dud e-pad un devezh pe zaou. Al liamm e 1974 e oa ar gemennadenn lec'h e veze lâret e vefe eus gwel ar brezhoneg evit ar wech kentañ e Gwengamp, Aondalenn an Draeder. E Gwengamp e vo dalc'het daou zevezhiad gwel ha stourm da vare ar Pantekost. Roet eo bet anv Gouel ar brezhoneg d'ar maread-se. Disoc'h kentañ un emglev etre al leur nevez, ar Falz ha Skol an Emsav eo. Un taol-arnod eo, met a c'hell bezañ pouezus evit dazont ar stourm sevenadurel e Breizh. A vloaz da vloaz he deus Skol an Emsav kendalc'het da aozañ Gouel ar Brezhoneg. Deuet eo da vezañ un emgav a-bouez evit diskouez ar pezh 'vez krouet, ijinet hag embannet e brezhoneg. Ar pal kentañ a oa lakaat tud d'en em vodañ en-dro d'ar yezh ha kas ar stourm war-raok war memes tro. A-bouez-bras eo an darvoud-se evit reiñ ul lañs nevez d'ar brezhoneg, met chom a ra ur mell skoilh war an hent. N'eus statud ofisiel ebet d'ur yezh. Gwell ar brezhoneg a vije graet a-raok, gant strolladoù en o mesk Skol an Emsav. Ha goude-se e oa bet, pa oa bet krouet ar strollad politikel Emgann hag ivez ar strollad Stourm ar Brezhoneg, e oa bet klasket mont pelloc'h ha reiñ ur ster politikel d'ar gwel. Peogwir eo ouzhomp a-walc'h ar brezhoneg e vez just da gentañ penn e afer ar vrezhonegerien. Ma ne reomp ket gant hom yezh ne vo den ebet o lakaat ar yezh da vevañ. Met gouzout a reomp ivez eo un afer un diskoulm politikel. Setu e felle deomp mont pelloc'h war ar preder ha diskoueziñ just a-walc'h n'eo ket hepken ur gwel da gaout plijadur asambles hepken e brezhoneg met lakaat an dud en em soñjal war amzer da zont o yezh. D'ar c'houlz-se oa bet oa bet savet un emglev etrevroadel etre ar pobloù a oa o stourm en Europa. Neuze oa tud deus Bro-Korsika, deus Bro-Gembre, Bro-Katalonia, Iwerzhon hanternoz hag all. Hag an dra-se oa anvet Konseo, da lâret eo Conférence des Nations sans État de l'Europe occidentale. Ha neuze, evit Breizh, moamp soñjet ober un dra oa ket anvet Gouel Broadel ar brezhoneg c'hoazh, oa anvet ba oa un devezh etrevroadel un tamm, ha moamp gant gant Emgann ar stourm ar brezhoneg, moamp soñjet hor se e Karrez. Neuze oa bet aozet an dra-se er C'horru e Karrez, ha bon ben d'ar c'houlz-se ne ouiemp ket re penaos vije troet an traoù quoi. A-benn ar fin zo bet kalz, kalz, kalz a dud evit ar c'houlz-se vo 5 pe 6000 ha neuze evel-se bet kroget ar bloavezh kentañ se oa e 1987. Ar pal oa da heul klas digas zo en em skiant broadel e-mesk e-mesk ar bobl quoi, conscience nationale evit lâret an dra. Met d'ar mare-se oa oa disheñvel an traoù deus bremañ peogwir d'ar mare-se oa oa bern stourmoù, oa nerzh gant an dud, ar re yaouank, ar vugale, tout an dud na na c'hoant da dorn lakaet quoi hein. Hag ouzhpenn, bon, int c'houleu o gwir galloud politikel evit ar vro, hein, ar brezhoneg yezh ofisiel, ha bon, traoù traoù kreñvoc'h memes tra, quoi. Hein. Al lec'h oa blije ket re deomp, quoi, peogwir strizh oa an traoù, an diavezh deus kêr, Lakaat ar gwel da heul ba ba o vourc'h pe ba o ba kêr quoi hein. Set oamp degouezhet 'ba Speied. Peger ar gwel da gentañ. Met evel-just eo muioc'h evit ar gwel peger anv ofisiel ar gwel a oa Gouel Broadel ar Brezhoneg Ha pep ger er frazenn a zo a-bouez-bras. Aozañ un darvoud poblek e-lec'h ma c'hellfe kemer perzh ar muiañ a dud posupl hag un darvoud politikel war un dro a embannfe divezh ez eo ar brezhoneg yezh vroadel an holl Vretoned deus Brest betek Klison hag e rank ar brezhoneg kad ur statud a yezh ofisiel E Breizh, kousto pe gousto, hag e rank ar Vretoned kad ur galloud politikel breizhat evit ren an traoù amañ e Breizh. Bon, amañ zo skritelloù deus ar c'houlz-se marc'had. Setu traoù ober ya. Traoù skritelloù stourm ar brezhoneg, aze zo, zo div. Unan evit ur vanifestadeg e Keper, 88. Bon, holl vrezhoneg ar skritell, un tamm evit ar c'hallegerien. Keper, brezhoneg yezh ofisiel. Hag un all gant stourm ar brezhoneg, bon, artisanal da vat, hein. Brezhoneg yezh ofisiel e serigrafi evit ur vanifestadeg e Plougerne. Hag asantiñ a rafomp e-pad pell c'hoazh ur dismegañs? Evidomp e sklaer ar respont. A-walc'h! Evel er broioù all hep stad, stourmomp evit saveteiñ ar brezhoneg ha saveteiñ Breizh. Trawalc'h hon eus bevet pleget. War-sav e rankomp bevañ bremañ. Bevet an dieubidigezh vroadel! Bevet ar brezhoneg! Bevet Breizh! Lakaat an dud wel e beo ar yezh. E beo ar yezh, met bemdez hag evit d'ober pep tra quoi. Hag evel just digor da re ne oaront ket. Evit sachanne war-zu ar brezhoneg, reiñ c'hoant ha youl ha gwelet prae bugale a oar brezhoneg, bugale a ya war al leurenn evit kanañ, evit voilà, diskouez e bev ar brezhoneg ha diskouez ivez zo arzourien yaouank o krouiñ traoù en brezhoneg. N'ouzon ket hag-eñ eo aes e vez aes da vuzuliañ resisamant levezon gwell ar brezhoneg met ma soñj se se 'neus skoazellet kalz tud. Ouzhpenn-se eo kejet hon eus ouzh tud hag a lâre ya desket 'm eus brezhoneg 'blam deoc'h quoi e felle din kompren hag aze e lâran ok mat eo setu pezh a felle dimp ober. Da lâret ur skoazell evit treuzkas ivez. Se a servije ivez. C'est evidon-me eo a-bouez-kenañ an dra-se. Ni oa deuet benn da zilenn traoù am eus trankilik kwa, gwell bras ar brezhoneg, dud plijet eo dont da gwell, bihan, bras, bugale, re gozh, da gomz brezhoneg ha da gomz tamm galleg da heul. Ha setu ul lec'h emgav a-feson e oa evit da gentañ eskemm etrezomp, gwelet ar pezh a veze graet da geñver an embann da skouer, evel-just oa kazetennoù giz penaos al lanv bremañ hag leun a kazetennoù lennegel ivez, hag evel-just tout al leurioù brezhonek a veze embannet gant alies tiez-embann bihan, me hag a rae ingal meur a levr ar bloaz. Ha setu oa ul lec'h ivez evit prenañ levrioù. Peogwir saloñs levrioù Karrez n'eo erruet nemet war-lerc'h. Hag an emgav-se a oa mil a-bouez evit kalz a dud. Mont a raent kuit gant un dek levr bennak, graet o doa anaoudegezh gant tud a bep seurt, hag o doa ar blijadur ouzhpenn da gaout neuze sonadegoù a-feson. An dra oa e galleg eo ar moned. Oa ket dra a chom e galleg. Set Adam hon père, ba sped, Ronan Broustal, heñ zo evit ato klad lakaet spered da film en an am lakaet. Alors, bon, allez, set n'am divizet hor moned, quoi, hor Bank Broadel Breizh. Miliadoù a lurioù zo bet embannet a-nevez ar bloaz-mañ evit servij da voniñ da Gouel Broadel ar Brezhoneg. An teñzor a vo lakaet e-barzh ar Bank Broadel hag eskemmet diouzh lurioù gall, ur sistem neus roet brud d'ar gouel an navet hini ar bloaz-mañ. Oa graet ar bilhejoù ha traoù traoù a-feson hein, gant penaos gant ar sil 'barzh ha tout, ur filigram hein, ba pep bilhed n'eo ket n'eo ket n'eo ket paperachoù hein, traoù ya ya Anna 'na graet ur sakre brud bep bloaz e vez graet ur bilhed nevez quoi hein. Gant bon tud bet brudet pe brudet deus Breizh, an hini kentañ oa Anna Vreizh, goude oa Yann Pevar. Evit enoriñ un tamm tud tud istor kozh ha tud istor istor ar vremañ quoi. Plijet-tre gant afer ar bilhejoù e leurioù. Aze 'ma kavet Bank Broadel Breizh 'ma kavet deus ar c'hentañ extra, extra. Arouez ar gwel oa se quoi. An arc'hant e brezhoneg. Pad gwell broadel ar brezhoneg pa vije aozet gwell broadel ar brezhoneg e Karaez, Speied, e Langon, e Louergad, vije kinniget d'ar goñversanted lakaat panelloù brezhonek war o c'hoñvers. Ha da se oa dispar. Ober an dra-se d'ar c'houlz-se a oa nevez-flamm hag e lakae an dud da gomz. Da lakaat ar brezhoneg E darempred gant bed an ekonomiezh pe bed ar c'hoñvers, ar c'hoñver, ar goñversanted vin evel-just. Met d'ar c'houlz-se, pelec'h, e-maez deus gwell broadel ar brezhoneg, oa moaien gwelet panelloù koñversant en brezhoneg. Neblec'h, nemet e gwell broadel ar brezhoneg. Bloavezh 2009 oa bet un emvod amañ 'ba ti ar vro en traoñ, lañset gant Jean-Marie Salomon evit divizout adlañsañ ar gouel e Kawan. Ha peogwir oa tud nevez ivez prest de amañ tud bugale ar skol oa prest de adlañsañ ar re gozh ivez. Ma vije ket bet deus ar gouel-se morse 'mije graet anaoudegezh d'un doare ken stank marteze gant bern tud amañ. Bez zo bet ivez un digarez de sikour tud ivez arzourien da ginnig ul leurenn. Ah ya, krouiñ liammoù hag ah ya, sevel traoù gant bern tud deus ar c'hentañ. Pa vefe tud amañ e Kawan pe tud deus pell. Ah ya, ya, ya. Hag se oa un enor ivez memes tra kenderc'hel gant ur gwel istorel mod-se oa fromus-tre quoi. Ah ya. Baoe me saet an heol e redan war henchoù distrad plaen strizh ha ledan o teurel pled deus kement den a welan o terc'hel soñj deus kement kan a glevan Baoe me tarzhet an deiz e redan war-lerc'h per ha piv 'n em c'houlenn a ra 'n em c'houlenn 'n em c'houlenn 'n em c'houlenn a ra 'n em c'houl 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 c'houlenn a ra Hir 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 an hent E ben nerzh e-giz-se zo imp da gaout ivez, just a-walc'h. Peogwir n'eo ket aes bemdez mont da, da stourmiñ bemdez e brezhoneg, enfin stourmiñ, ket stourmiñ, met pezh lâren tuchantik, ober traoù evit ma evit derc'hel bev ar brezhoneg, n'eo ket atao aes, skuizhus eo a-wechoù, a-wechoù zoken e yeler skuizh o, o poaniañ, euh, a-wechoù e ret poaniañ memestra. Met ae, just a-walc'h, e oa ur mare e-lec'h war tu, waouh, tapout ur bern nerzh en-dro o welet ah, mais 'momp ket ma-han, 'momp ket n'on ket ma-han oc'h ober ma zraoù eus ma zu, skrivañ kanaouennoù, kanañ anezho. Nann, amañ zo bet tud ivez hag a zo laouen da glevout. Setu dreist quoi. An dra en deus roet kalon din ha, ha nerzh evit kenderc'hel. Setu evit seurt traoù eo pouezus ober seurt traoù, seurt gouelioù. Mignoned ar brezhoneg n'an c'hoant mont war-raok, goulenn an traoù ganeomp, kas a zo bet dezhe, goul zo ganin mont da ganañ, mont a rin da ganañ, peogwir int zo war evezh un tamm kwa, keñver ar vrud. Gwell e vo penaos vo, met forzh penaos bah ya, forzh penaos n'omp ket perc'henn war an anv-se. Hein. Bon, ha me gav se brav ya, o dije goul gant, o deus goul gant skipailh Speied ha gant ar re o deus graet war-dro Kawan ivez. Bon, o deus goul un aotre etre krechedoù, mais ivez alioù quoi, kinnig a reont just savoir d'ar re all kemer perzh ma n'eo gortoz. Neuze, bah, me gav se brav, hein, bon, gwelet vo penaos vo, mais bah ya. Evidon e vo adkroget da vat Gouel Broadel ar Brezhoneg gant seurt skipailh hag a fell dezho e gwirionez reiñ un dazont d'hor yezh. Ben, kontet 'm eus un tamm d'am soñj on bet seizh pe eizh gwech. Hag on e vin c'hoazh ar bloaz-mañ e Langoned gant ar strollad Pempis. La programmation du samedi? Alors, le, donc le samedi, on, veut commencer, on voudrait commencer à 11h. Donc avec des ateliers qui se dérouleraient ici dans la médiathèque. Et puis on va inviter donc les associations à installer donc leur stand à partir. Bep eil vloaz e vez aozet ar Redadeg, zo un darvoud meur war Breizh a-bezh evit ar brezhoneg, met gwir eo e vank, e vanke un darvoud all gant ar memes spered brezhoneg ha plijadur, amañ eo troet ar gouel war an ober ivez, ober e brezhoneg, hag an dra-se a fell deomp benn ar fin diskouez petra vez graet ha petra zeus tu ober e brezhoneg hiziv an deiz. Ar pal zo reiñ an tro da, da vevañ en ar bed brezhoneg e-pad an nebeud dervezhioù, hag ivez bon, ba, benn ar fin lakaat an dud da gejañ asambles, da gaout mennozhioù war ar pezh zo tu ober, reiñ ur skeudenn d'an dud a zeuio, met d'an dud eus an diavez ivez, ur skeudenn modern. Ar brezhoneg zo bet gwallgaset meur a wech, ha deuet eo a-benn, dalc'hmat, da chom bev daoust d'ar gwask lakaet war e chouk. Palioù zo bet tizhet, met hir eo an hent c'hoazh. Ar vezh zo cheñchet tu. Deuet eo ar brezhoneg da vezañ yezh ur yezh arouez, n'eo ket arouez ar vezh, met un arouez pozitivel. Bremañ e rankomp stourm evit ma teufe da vezañ ur yezh normal, ur yezh vel ar re all, a c'hellomp implijout e kement darvoud zo deus ar vuhez, hag evit dont a-benn e rankomp chom hep ankouaat kemennadenn politikel aozerien gwall broadel ar brezhoneg. Ha padout a reio gwell broadel ar brezhoneg betek warc'hoazh da noz pe betek dilun vintin kentoc'h. Fenoz e vo da skouer war al leurenn Denez, ar strollad Lunch Noazh pe c'hoazh Domduf. Hervez Amin Malouf, ur skrivagner hanter-c'hall, hanter-libanat, e sav pep hini e identelezh a-hed e vuhez. Sed aze ar pezh he deus bet c'hoant Maina Sikarkras gwiriañ. Breizhat pe Skosat, diwanet e oa ar goulenn-se en he fenn, p'he deus gwelet he breur Mael mont da chom e Bro-Skos evit seniñ gant unan eus gwellañ pipe-bands ar bed. Chomet eo ar soner yaouank stag deus e vrichoù, breizhat, deus Douarnenez evel-just, met desachet-kenañ eo gant Bro-Skos betek goulenn un eil broadelezh. Setu neuze poltred ur soner entanet bet sevenet gant e c'hoar. Edon bet dibaoe on bihan tout ba, ba an Oriant, ba, ba festival e Kemper, ba, ba Landerne, ba Brest, ba, ba Douarnenez, tout se, l'er ma oa kalz a, kalz a binioù bras, kalz a sonerezh hengounel, edon bet ba bar festoù-noz, edon bet bar, bar ar c'hernez bennak, pe an se, l'er oa tu din klevout, selaou da, d'ar sonerezh hengounel Breizh, ha neuze, ya, evidon seniñ binioù bras vo anat kenañ. Emañ e Mael, va breur din-me. M'en deus lakaet e giltichio ez eo evit un darvoud bras. Soniñ a ra e Glasgow evit kampionad bed kentañ rummad ar Pipe-Bands. The Chinese E, Chinese D at the start, they were gone by the end. Time to play the MSR, they were gone. So. Eizh vloaz zo eo deuet amañ evit kas e hunvre da wir, dont da vezañ kampion ar bed. Evit se ez on e-unan eus gwellañ strolladoù ar bed, Scottish Power Pipe Band. Renet eo gant Chris Armstrong. Mont a ran da soniñ e a-benn nebeut. Neuze ret eo deomp bezañ aketus ha sirius ha seniñ pa Chris n'eus c'hoant ac'hanomp da seniñ ha selaou selaou deus ar pezh e lavar ha ober evel evel ar pezh e lavar. Pa sellan outañ n'on ket gouest da lavaret pe skosat pe breizhat eo va breur ken. N'on ket deuet e Glasgow nemet evit kalonekaat anezhañ. Deuet on ivez evit kompren gwelloc'h piv eo deuet da vezañ va breur. Amañ e Glasgow bez e c'hellez bezañ ur Glaswegian gwir daoust ma e teuez deus ur bro disheñvel. Hag da'm soñj evidon ya en em santout a ran ur Glaswegian gwir un tammig peogwir bah, ar pouez-mouezh em eus bremañ, bevet em eus amañ e-pad eizh bloaz hanter, sonet em eus binioù-bras d'ar strejoù, en em ziviz a ran gant, gant ar c'hilt hanter-kant wech e-pad ar bloaz. E fin va skol ijinour e oa tu din ober ur staj c'hwec'h miz ha 'm eus bet c'hoant dibaoe on bihan-kenañ da gomz saozneg. Neuze kemer em eus ar chañs a oa, a oa roet din da vont en ur lec'h, en ur bro lec'h ma veve tu komz saozneg. Hag ouzhpenn, c'hoari a ran binioù bras, seniñ a ran binioù bras. Amañ ret eo bezañ un tammig anavezet evit ma vefe tu dit bezañ gouest da, da, da seniñ gant ur paeban neuze. Chris a anaveze un tammig ac'hanon peogwir em boa kemeret kentelioù gantañ er bloavezhioù a-raok, bar Piping Center. A-raok ma lavarfe ya e vefe e oa just e oa just ur Breizhad, un den a vont da a zo o tont da Glasgow da seniñ un tammig binioù-bras, met war-lerc'h out un den ezel deus Scottish Power deus ar Paiban hag souezhus-kenañ eo an dra-se ha un tammig digredus eo pa pa un den evel Chris Armstrong a lâr ya dit. Mael, ma c'hoar ha me omp bet desavet en ur familh a sonerien. Morse n'en deus bet c'hoant Mael da vezañ soner a-vicher. Ouzhpenn bezañ breizhat e tost an hini nemetañ da gaout ur vicher ha n'eo ket liammet d'ar sonerezh. Ijinour en urzhiaterezh eo. Un tamm micherel on peogwir tremen a ran kement a amzer da, da seniñ Seniñ a ran er pleustradegoù daou wech pep sizhun. Seniñ a ran bemdez 'ban ti, 'ba ar ranndi pe er-maez peurliesañ d'an nebeutañ 20 munutenn. Hag ober a reomp ar pezh 'vez anvet jobs amañ, sortie e galleg. Marteze war-dro pemp, pemp pe dek wech bep bloaz. Hag bez' hon eus kalz a genstrivadegoù ivez, bez' eus pemp genstrivadeg meur, bez' eus war-dro pemp pe dek genstrivadegoù bihan. Neuze seniñ a ran alies a-walc'h hag ha ret eo deomp bezañ bezañ barrekañ posupl peogwir omp er rummad kentañ met ivez peogwir omp sponsoret gant gant Scottish Power. N'eo ket bet diaes evit hon tamm bet da lammat er sevenadur-se. Ar pezh a zo bet diaesoc'h, padal, a oa bezañ resis gant an teknik ha mestroniñ ar benveg evit bezañ gouest da seniñ evel tud Bro-Skos. Vez ket kelennet ar binioù bras en ur, en ur memes mod e Breizh, a vez ket, a vez ket mestroniet ar benveg evel e vez mestroniet amañ. His understanding, I think, of the Scottish way of playing has improved, very specific sort of disciplines and the types of tunes that we play, like marches and strathspeys and reels and things like that. And his knowledge of how to express these tunes musically has improved over that period of time, yeah. By the right, quick, up. When he first came, I was like this French guy, and I think I didn't really know him that well at the point, but quite quickly he got integrated in the band, and he got stuck right in about the stuff and became a kind of integral member of the band, I would say, yeah. To be a good piper, you can come from anywhere. If you've got dedication to studying and to learning and the motivation to practice for yourself and really go at it, anybody, I think, can be a good piper. Pal ar paeban a zo lakaat ur strollad biniaoù da soniñ evel pa ne vefe nemet ur benveg. An holl o vezañ izili ar memes korf. Gwelout a ran aze ez eo un dra tost dibosubl da ober e personelezh nerzhus ha sachus ur penn-soner. Se eo, a-benn ar fin, a pezh eo deuet Mael da glask amañ, ur mestr da heuliañ. Playing outside in this, okay? It's sounding pretty good for the outside, bar bits and pieces. Don't fucking search for it though, all right? Amañ e Bro-Skos, evit bezañ peurvat, e ret ober dres diouzh skouer ar sonerien bet en o raok. E Breizh em eus ar santimant ez eus nebeutoc'h a reolennoù. Ar binioù bras zo en em gavet nevez zo e Breizh ivez. Meur a bersonelezh disheñvel a zo d'ar benveg-mañ. Meus ket ezhomm da lavaret deoc'h pehini eo tro-spered va breur. Ar pivoar a zo sonerezh klasel ar binioù bras. Anvet eo I'm proud to play a pipe. Telvezout a ra fier on da seniñ ar binioù bras. Unan eus an hini berrañ ha plijusañ eo evidon peogwir un tammig nerzhus. Pa e sonez ar pivoar e sonez evel eo bet kelennet dit. Neuze, gellout a rafe seniñ evel Donald MacPherson pe evel Bob Brown. Ha ma sonez d'un doare pe un doare all e vo e vo ur sonerezh disheñvel-mik. Neuze, dedennus-kenañ eo gouzout piv en deus sonet an ton-se en un doare dispar-kenañ hag an doare a blij dit. Hag ba, klask a rez ober ar memes tra. Klask a rez bezañ tost a-walc'h diouzh ar mestr ma peus c'hoant. Hag setu ar pezh zo dedennus-kenañ gant ar pibroc'h. Bezañ gouest da seniñ evel unan bennak a zo barrek-kenañ en deus krouet ur stumm hag sonerezh an ton. Pa vez o soniñ ur pibroc'h e kizidikoc'h va breur. Seniñ a ra flouroc'h ha direbech atao war an teknik 'vel-just. Deuet eo Mael da vezañ ur breur evit sonerien Bro-Skos. Goulennet zo bet gantañ zoken barnañ ur genstrivadeg sonerezh evit ar wech kentañ. Ar genstrivadeg anvez Gordon Duncan Memorial. Un tammig evel an hini a oa zo en Oriant, evel ar Macrimon eo. Bez eus tri biniaouer a zeu da seniñ ur set deus Breizh, deus Bro-Iwerzhon ha deus Bro-Skos. Enora is undertaking a master's at the Royal Conservatoire of Scotland and she will graduate from that next year. So we'll have Enora with us in a minute to play her Breton set of music. Thank you. Dont aze e Glasgow 'vez desket traoù. Komprenet 'vez a-wechoù an oioù, an tonioù. Vez ket soñjet deus an draoù-se pa vomp e Breizh, met pa teuomp amañ, ah ya, kompren a ran an dra-se bremañ pe N'ouzon ket. C'hoant hon eus deskiñ muioc'h pa vez aze. Bez zo un nebeud tud yaouank a zo dedennet d'an nebeutañ, dedennet da zont amañ da deskiñ pad ur sun, pad ur bloaz. Ha dija da welet ez eus ur bern tud yaouank o seniñ gant ar paiband e paibandoù e Breizh. Plijus eo. O kerzhout e strejoù Glasgow e klevan paebant Brieg, met n'on ket souezhet. Bep daou vloaz e poagn strolladoù eus Breizh da zont betek amañ da soniñ. N'eo ket gwall aes dezho, dre m'o deus dija kenstrivadeg meur an Oriant ur sun a-raok kampionad Glasgow. Ret eo labourat kalz muioc'h ar benveg, teknik ar benveg e-keñver e Breizh. Neuze un tamm diaesoc'h ma peus c'hoant ober ur troc'h daou viz hep c'hoari, distro e-barzh strollad hep bout er memes live, kalz diaesoc'h. Ret eo ober nemet an dra-se evit chom er live uhelañ aze quoi. E Breizh aesoc'h non pas bout ken ken carré quoi. Scottish Power Pipe Band, Pipe Major Chris Armstrong, wearing the Scottish Power tartan. Ha setu erruet an deiz meur, kampionad bed ar Paibands. 30 000 arvester zo deuet da selaou gwellañ sonerien ar bed. Spis ha rik e rankont soniñ n'eus dibab ebet all. Kampionad ar bed a zo evit Mael kalz muioc'h eget ur bloavezh labour start. Disoc'h eizh bloavezh labour tenn eo. Eizh bloavezh gouestlet d'e strollad. Guys, guys, go back, dry your pipes up. We've got a chat about it when we get back, all right? Evit bezañ onest da'm soñj ez zo ar gwellañ MSR 'm eus c'hoariet ever. En da vuhez? En va vuhez, ya, ya, easy. Se zo perak emaout o labour kement e-pad tout ar bloavezh, e-pad kement a bloavezhioù ivez, hag a-wechoù e soñjen met perak e ran tout an dra-se, perak e labouran kemez, 'meus ket c'hoant bon mont en ul lun-noz e-barzh ur pleustradeg, met setu perak ez eus. C'est an dra-se a reiñ dalvoudegezh da tout al labour a peus graet e-pad ar bloavezh. Mousc'hoarzhus neuze? Mousc'hoarzhus, ya. Ha dizammet eo bremañ Mael. Abaoe penn-kentañ ar sun ne soñj nemet er genstrivadeg. Sonet o deus ar gwellañ posupl hervezañ. Ar pevare plas o deus tapet. Ur familh liammet e chomont memes tra. Prest e vint d'en em gannañ c'hoazh ar bloaz a zeu. There we go. Let me come in. And we'll do one more. Evel breudeur an armoù int. Yep, stop there, right. Most of the concerts that we've done, I've went to Mel and I've said to him, can we get something for the concert, something Breton for the concert, something new, something exciting for the guys to play. And every time he's come up with something or, you know, your dad's come up with something that's been really good, really good music that the guys have enjoyed playing. So it's good having that there because there isn't a lot of that kind of thing gets played over here, you know. I'm a great believer in playing good music. It doesn't matter where it comes from, as long as it's good music. And I think having Mael in the band has opened that up to us, you know, getting tunes from Brittany and things like that. So it's been really good in that way, you know. All the things that Mael's learned over here, be it in the solo piping from the various tutors that he's had or all the stuff that we've done in the band, if like when he moves back to Brittany or France, he'll be able to take that wealth of knowledge with him and be able to disperse that to other people in the area, which I think is great. A-benn nebeut e zistroio Mael da Vreizh. E vignonez he deus kavet labour eno. Penaos e ri e-keñver ar binioù bras neuze? Ar garantez zo bet kreñfoc'h eget ar binioù bras? Evel-just, bep dez, evel-just. Mais Bremañ barrek a-walc'h on war ar binioù bras evit ma vefe tu din distreiñ ba Scottish Power da seniñ bep miz e-pad bep prantadeg pleustriñ hon eus 'barzh Sadorn ur wech bep miz. Ne vo kudenn ebet. Met Nostagan ne vo ket diaes evidout dont en-dro e Breizh war-lerc'h eizh bloavezh amañ e Bro-Skos. Me zo lâret e veze galleg citoyen du monde. Da'm soñj n'on ket mui nemet Breizhad, nemet, nemet Skosad, me zo un tammig tout. Hag me zo un tammig en diavez deus bezañ nemet Breizhad, nemet Skosad, o bevañ un tammig o soñjal e Breizh eo ret en em emzalc'h evel tout an dud all e Breizh. N'on ket evel-se mui, vraiment. Me zo un tammig, zo un tammig en diavez eus an doare-se da soñjal. Neuze, da'm soñj ne vo kudenn ebet evidon da vevañ ba Breizh, da distreiñ a rin a-wechoù a-walc'h ba Glasgow. Adaptation. Echu e va sizhunvezh e Skos. A-raok mont kuit ec'h en em gavan gant Mael. Chik, Asher e c'hoazh. Da'm soñj 'peus un dra da ziskouez din, non? Hag a zo un dasporan? Un dra da ziskouez din e vasporan marteze an daou passport, an hini deus Bro-C'hall Ouais. et an hini deus amañ. Setu an hanter-hanter benn ar fin, evit gwir. Ah, hanter-hanter evit gwir. Hanter-hanter en un doare, en un doare legal, quoi. Ofisiel da vat. Ofisiel da vat. Ouais, skosat hag amañ e seblantez bezañ ur Breizh. Me zo ur Breizhad yaouank hag ur Skosad kozh, quoi. ouais, se eo. Deuet on da Vro-Skos oc'h en em c'houlenn daoust ha breizhat e oa c'hoazh va breur. Benn ar fin e welan ez eo hanter breizhat, hanter skosat. Bamet on c'hoazh o welet penaos e cheñchet spered va breur gant ar binioù bras. Sirius evel ur Skosad, met kizidik evel ur Breizhad e chom. Goût a ouzon mat e plij deoc'h mont da selaou sonadegoù dre ar vro, met a-wechoù e kavit diaes ober o soñj, n'eo ket gwir? Dre chañs e ra Bali Breizh ur rakdibab evidoc'h, setu diouzhtu deiziataer Telo. Fenoz ha warc'hoazh o dalc'het ar festival Woodstock in Lok e Bro-Vigoudenn. Emañ er Kerazan 'ba Loktudi. Ar gouel-mañ a zo evit lidañ 50 vloaz festival mojennel Woodstock. Pedet zo bet 20 strollad, evel ur strollad yaouank deus an Alre, Shady Fat Cats. D'ar memes koulz er Morbihan e Kervignac o dalc'het ur festival all, Les Pieds dans la Vase. Ur gwel digoust eo gant ur bern strollajoù, evel an daouad rock deus Naoned Kokomo, pe c'hoazh Da Cruz, Pe c'hoazh neuze ar strollad diroll The Fat Bastards Gang Band. Evit sellet pe adsellet ouzh an abadennoù e c'hellit evel-just mont war lec'hienn France Tri Breizh pe mont ivez d'ober un dro war hor jadenn YouTube. Ar sizhun a zeu e vo lakaet ar gaoz war dañsoù ar vro. Jonathan Le Guennec a zo bet pedet ganeomp e karg emañ deus ar skignañ evit ar gengevredigezh Kendalc'h. Goude bezañ kaset ac'hanoc'h en hanternoz da bourmen war-zu Bro-Skos ez eomp bremañ war-zu ar c'hreisteiz da-heul ur ganerez deus an Asturiez ha daou soner deus Breizh. Kanañ a ra ar strollad Mouga Tonioù a vez kanet peurliesañ gant ar merc'hed. En Erer kozh e miz Gouere e vo tu deoc'h adkavout ar strollad-se. Setu neuze mougañ gant un ton anvet Los Titos Beñera, ken disadorn a zeu. Pokoù deoc'h, kenavo!